Jadi baik, yang pertama kita melihat tentang dia punya pialnya. Ketika pialnya ini berwarna hitam, itu gejala bahwa dia sudah positif kena penyakit. Penyakit pada saat ini biasanya itu CRD yang dialami pada saat ini di peternak-peternak yang menerima bantuan. Jadi CRD bukan ND, karena kita sudah vaksin ND. Jadi kasus yang sekarang CRD. Jadi dalam CRD ini kita bisa kasih ini bakteri. Jadi bakteri dia bisa bunuh dengan menggunakan antibiotik ini. Antibiotik yang kami pakai pada saat ini adalah tetraklor. Ya. Jadi wajib setiap hari kita masukkan di dalam mulut seperti ini. Ya, seperti ini. Kita pastikan sudah masuk. Nah, sudah masuk. Kemudian ini namanya sudah sakit, wajib hukumnya setiap hari. Jadi selama 4 hari. Kalau 4 hari, jadi hari pertama sudah. Ini ibu, ini tinggal 3. Nah, ini untuk 3 hari berikutnya ya. Silakan masuk di dalam kandang. Nah, karena di sini ada betina di sini, putar kameranya, pelan, pegang dengan ini, tiang dan senjata. Ya, nah itu dia. Jadi ini kelihatannya, ya, ini ada jantan, ada betina. Coba kita lihat tentang penampilan secara eksteriornya. Janggoyang. Keluar ya, Bu. Oke. Ini karena kelihatannya masih segar, tetapi wajib hukumnya bahwa mereka di sini ada 5 ekor. Jadi wajib hukumnya kita kasih obat. Jadi di hari pertama, mengapa kita kasih obat? Karena posisi yang di sana sudah kena. Posisi kejantan yang jantan tadi sudah kena, otomatisnya yang lain pasti. Nah, kemungkinan ada juga, sehingga belum begitu nampak. Sehingga wajib hukumnya saya kasih lagi untuk 4 ekor tadi. 2, 4, 2, 4, 2. Kapaknya kameramen. 4. Jadi caranya saya kasih tunjuk di ibu. Ini saya punya adik ipar. Jadi caranya yang tidak yang sehat tadi, tetapi kemungkinan besar ada. Sehingga setiap hari ini, hari pertama, 3 hari berikutnya kasih lagi setiap 3 hari. Nah, gitu. Untuk semua yang 4 induk. Nah, ini persiap, simpan baik-baik. Nah, ini Oke, sekarang kamera semakin. Kasih. Bersama saya Marsian Steno, pendamping peternakan Desa Tenetiba, Kecamatan Aceh Selatan, Kabupaten Nagekeo dari Flores NTT. Bersama peternak, silakan perkenalkan nama Bu. Nama saya Yovita Ngole, Biasa disapa. bisa disapa Ovin. Ya, ini calon peternak karena ini adalah bantuan, sehingga kita prioritaskan kepada petani peternak yang cinta akan hewan peliharaan. Sekali lagi, ternak sehat, masyarakat sejahtera dari Desa Membangun Indonesia.